ti keterubah baka ni iya lenyau. Tang pagi tu aku nyurut mimit uhh ngagai ti kitai muka ba pemungkal keterubah iya. Okey. Ulih bantai. Enda ibuh kitai meda nya tapi ku pechaya kitai nemu nya inya tentang Allah Taala ti ngaga dunya enggau serega. Nyadi nyadi ti dikerindu ke dalam Tuhan Jesus. Pagi tu aku ka mai kitai bekenang ke siti utai te lebuh aku tinduk malam tadi utai nya datai lalu iya nya bisi mega pastor bejaku aaa pagi tu tadi macha jaku Tuhan nya nya tentang keramba ya anang nyembah keramba tau anang nyembah petara bukai. Nyadi ku ngasai ok lah nya confirmation nama utai ke ti nya. Anang nyembah engkeramba oh nya Tuhan. Anang nyembah petara bukai. Nyadi ba pemungkal bagi satu nya tadi bekenangka pasal Allah Taala ti ngaga dunya enggau serega. Ya. Hari satu. Ya. Enam hari Tuhan ngaga semua utai. Nyadi mayuh kitai dah lama pulai cuti tu mandi mayuh orang meda nya tadi. Wah nya lembau meh gawa lama udah cuti nya lembau meh nurun. So nyadi hari satu nya tadi ti kitai ngingat ke jaku Allah Taala nya tadi tiap hari satu sampai hari enam nya tadi ngingat ke pemanas Tuhan ti udah ngaga semua utai ti bisi ba dunya tu. Amen. Nya alai ti kitai nurun keja oh puji Tuhan. Sehari satu Tuhan ngaga dunya enggau serega. Hari dua mungkin Tuhan ngaga tasik enggau enggau tanah enggau darat. Hari tiga Tuhan ngaga semua utai tumbuh. Hari empat Tuhan ngaga semua utai ti idup, utai ti ngerayap, utai ke terebai, utai ikan awak lalu utai nya mega mansutka buah ngagai kitai semua. Hari lima Tuhan ngaga aaa ngasuh utai ke Digaga nya chukup manah. Hari enam Tuhan ngaga very significant event iya nya ngaga kitai mensia baka gamal iya empu. Amen. Hari enam minggu nya kemari kitai belajar Pastor Semeran bisi ngajar kitai. Kitai tu digaga kita adalah ciptaan Tuhan yang paling indah. Ya, pemadu iya manah, chukup iya manah. Segenap buak, segenap inci baka ni ke urat Tuhan bejantil, baka ni ke isi, baka ni ke tulang join nya tadi. Tuhan nemu semua utai ke digaga nya. Ya. Jadi hari satu sampai hari enam nya tadi dia kita meda Tuhan ngaga semua utai. Ya. Tuhan ngaga semua utai. Ya, Allah Taala ti ngaga nempa semua utai. Lalu semua utai ke digaga Allah Taala tu nang chukup iya manah. Ya. Lalu semua utai ke digaga Allah Taala tu tadi nang pemadu iya manah. Ya. Jadi kingat ke tu. Ti kitai nurun ngingat ke tiap hari hari satu sampai hari enam nya tadi Tuhan ngaga semua utai. Ya, ti ngingat ngingat ke hari satu kitai macha nya tadi Tuhan ngaga dunya tu enggau langit ti bisi ba kitai tu. Ya. Nyadi Tuhan ngaga semua utai termasuk kitai empu tu baka gamal Allah Taala empu. Lalu tu ya simpul ya. Semua utai ke digaga Allah Taala nya tadi manah magang. Amen. Ukai semina manah magang tang semua utai ke digaga iya tu mesti point kitai ngagai orang ti ngaga kitai. Amen. Ha, ngagai orang ti ngaga kitai. Lebuh kitai beratika ha, reti nya tadi kitai mesti nyembah orang ti ngaga kitai. Kitai mesti betuai ke orang ti ngaga nempa kitai. Lalu semua utai ke digaga nya tadi suplemen. Ya. Reti ke aku suplemen ti kitai belajar ba ekonomik, uh, supplement, uh, supplementary goods ku reti nya tadi. Baka ti bisi tayar suplemen ya ngagai kereta ni ya. Minyak nya reti nya barang pengganti ngagai kereta. Nadai kereta, nadai minyak. Ha? Nadai tayar, nadai besikal, nadai motosikal. Reti ke nya semua utai ke digaga Allah Taala tu tadi suplemen reti nya kena melengkapi kitai ke digaga iya. Nyadi ke berkat. Ha? Nyadi ke berkat ngagai tubuh kitai. Nyadi ukai kitai ti nyembah utai ti digaga Allah Taala nya salah. Ya. Reti nya tadi endang ngawa sereta belajar ekonomik mimit supplement ha supplementary reti nya tadi barang nya sebagai barang pengganti barang ke digaga Allah Taala hari satu sampai hari lima nya tadi nyadi ke berekat. Ya ukai utai ti disembah tu maya maya gawai tu tadi. Oh. Nya bediri aja bendera, macam-macam bendera. Bendera ari menua British kena kala da peda bediri meh. Sandau hari, orang sandau hari. Ya, orang begawai, orang ngayang babi, orang bepiring. Ya, jadi semua utai nya digaga Allah Taala ukai untuk disembah. Ya, babi nya ukai untuk disembah. Peda aku repu enda kala meda utai tu. Babi nya dua iti nama ku empedu ko iya tumbuh. Ya. Nyadi menyadi di dalam Tuhan Jesus Kristus. Semua utai ke digaga Allah Taala hari satu sampai hari lima nya tadi ke bisi ba dunya tu tadi iya nya kena memberkati kitai. Ukai kena kitai ukai disembah kitai. Ha, ukai iya ti bekuasa ba pengidup kitai. Ukai iya ti kontrol pengidup kitai. Ukai iya ti nentuka nasib pengidup tua. Satu, semua utai nya tadi ukai disembah kitai. Anang nyembah utai ti gaga di digaga jari Allah Taala, tang sembah orang ti ngaga semua utai nya termasuk kitai empu. Amen. Anang nyembah ngeramba. Ya. Satu. Jadi ba pemungkal bagi satu tu tadi menerang ke Tuhan ngaga semua dunya enggau serega, semua jelu, tasik, laut, ya tasik tau ke laut meh tadi. Ya. Tasik tau ke darat, ya. Ya. Ya, angin. Ya. Jadi lebuh kita berati ke pengidup orang Israel tu, semua utai ke digaga Allah Taala tu nyadi ke penyaup sida ya. Ya, nyadi ke penulung sida. Gentilang remang, awan, bulan, matahari, nya nyadi ke berkat ngagai sida ya. Ya, nyadi ke pengiring pengidup sida ya. Satu. Ya. Nyadi kedua, bekenang ke tenya tadi anah nyembang keramba, kitai meda ba pemansut bagi 20. Ya. Tin biak Sunday school saya ko maya apa hari guru hari nya bisi sida ngaga tu. Ya. Pemansut bagi 20. 10 iti pesan. Ya. Ayat 1 sampai ayat 6. Ha, nadai ulih bantai ah macha kediri meh. Pemansut bagi 20 ayat 1 ayat ngagai ayat 6 nya tadi bejaku ke tentang anang nyembah petara bukai. Aku ngambi ayat siti aja dia. Eh. Anang nyembah petara bukai semina siku Allah Taala aja. Ya. Anang nyembah Allah Taala bukai tang semina siku. Anang nyembah petara bukai tang semina siku Allah Taala aja. Okey. Siku Allah Taala aja. Jadi tu berkenang ke orang Israel. Uh, sida ia bertanah Mesir. Of course, ba menua Mesir nya ti kita meda mayuh meh petara ni ya. Petara Baal, petara. Jadi lebuh sida ia tu pansut ari nyin nya tadi. Udah 10 iti sumpah nyadi ba menua Egypt nya tadi. Lalu sumpah ke penudi nya tadi sumpah mati anak tuai. Lalu sida ia pansut ari menua nya ngagai tanah Mesir. Lalu ba padang pasir nya tadi dia Tuhan bejaku enggau Moses nangkan orang Israel tu ngena batu lampang batu adat ditulis dalam nya anang nyembah petara bukai. Ya. Anang nyembah petara ti digaga laban sida nya tadi nyangka nya bisi kerja sida tu lalu mayuh landik deh. Ba menua Mesir nyangka sida iya mayuh enggau ngaga petara. Ya, batu ukiran-ukiran ti cantik. Petara-petara ti laban nya mayuh ba menua Mesir nya mayuh petara. Ya. Nyadi lebuh sida iya diasingkan diau ba padang pasir nya tadi bejalai ba tanah puang. Ya. Dia kita meda Tuhan nya bejaku enggau sida iya. Warning dulu sebedau nuan bejalai pengelama berapa puluh taun, 40 taun ba padang pasir. Pengelama 40 taun nya nuan anang nyembah petara bukai, anang nyembah engkeramba, anang nyembah utai ti digaga enggau jari, Ukai utai tang sembah siku aja Allah Taala ti ngaga semua utai. Amen. Sembah Allah Taala siku aja Allah Taala ti ngaga semua utai. Laban tendensi iya, kebarengkalian iya sida deka pulai baru ngagai utai ti udah dipeda sida iya. Ya. Nyadi aku pechaya kitai ditu enda ngereja iya. Nyadi sedih mega lebuh mayuh utai nya tadi sekali asai ku taun tu tadi ti kitai mesti meda court case NCR sampai ke bala sekeda nya bebai ke tengkurak antu pala dia dipiring dia. Bisi mega orang Kristian nya dia. Adi sangat menyedihkan munyi ko ya. Nyadi kitai nyu mengagungkan seolah-olah utai nya besai agi ari orang ti ngaga semua utai. Kedua, anang nyembah engkeramba tauka betuai ka Allah Taala bukai. Tu utai ti nyadi ba penyanggup lama. Ya. Anang sekali-kali betuai ke utai bukai. Taja pen maya nya sida iya ba padang pasir, reti nya tadi endang nadai utai tumbuh, endang nadai pemakai, endang nadai ai, tang Tuhan deka ke sida tu ngasaika first hand experience. Ya. Pengalaman secara peribadi ngasaika kuasa Tuhan ba pengidup siku-siku sida iya. Amen. Nadai utai nya dikarapka. Ti ngelama tu sida iya tadi nyangka sida iya lapar ba Mesir nya bisi orang meri iya makai kini taja pen di nyadi ulun. Bisi ke utai diirup nya alai lebuh ngasaika pemedih sida selalu ka pulai kin laban lapar. Oh ti ba menua Mesir nya tada nya taja nya merinsa bisi ke utai irup enda ga rangkai enda beter kuang tu. Enda ga aus enda perut tu ngembikat ke perut ke tadi. Laban sida iya enda tepeda ke utai ti deka disemaya ke Allah Taala. Ya. Nyadi ba padang pasir nya tadi utai bukai nadai dipeda. Nadai harapan. Tanah puang reti nya dalam pengidup kitai mega aku pechaya kitai melalui padang pasir. Kitai melalui tanah ti puang. Utai ti rangkai. Utai ti kering. Ya baik ke nya dalam pengidup kitai secara peribadi tauka pengidup ba ruang bilik, ba pekerjaan kitai. Aku enda nemu baka ni Tuhan bejaku mung kitai. Kitai ngasaika kitai berada ba padang pasir. Ya, a small desert dalam pengidup kitai. Mit mungkin padang pasir nya ti dibanding enggau padang pasir ba menua gurun din dalam pengidup kitai. Ti Tuhan bejaku enggau nuan. Aku deka ke nuan ngasaika pengalaman peribadi first hand pengalaman enggau Tuhan ba padang pasir ti diasaika nuan dalam pengidup nuan. Amen. Amen. Ya. Nya utai ke disemaya Tuhan ngagai orang menua Israel tu tadi. Aku mai nuan kitu. Ya, taja ditu nadai utai dempa, nadai utai pakai, tang pemakai nya datai dari ari Tuhan nya mana. Tang nya meh kebuah awak ke aku mesu mata nuan meda Tuhan ti udah ngelepaska kitai. Ya, Tuhan baru ngelepaska orang Israel ngenah tungkat Musa nya tadi. Ya, ngasuh ai nya tadi tebelah. Lalu sida bejalai nengah jalai nya ti rangkai. Semalam-malam jaku Tuhan madah dia. Semalam-malam ribut nya bepuput musin ke ai nya. Aku enda nemu baka ni luar biasa enti kitai ulih meda utai tu ba filem kan. Ribut nya bepusin ba ai nya tadi ba tasik nya tadi lalu melah tasik nya. Jaku Tuhan madah ti kitai macha dia sebedau nya tadi eh. Semalam-malam ribut nya bepusin nyerara lalu melah ai sungai nya lalu nya baru orang Israel tu ha ngelayang ke seberai lebuh aku meda wah luar biasa ti ribut tu tadi semalam malam bepusin melah sungai nya lalu rangkai ha lalu rangkai lalu sida iya bejalai kin satu ya Tuhan ngasuh sida meda kuasa iya ti besai amin kedua si pengalaman sida iya ba padang pasir Iya nya, Allah Taala nangkan sida iya baru, Kita datai bejalai ba menua tu, nadai orang nulung, nadai orang nyaup, nadai asi, nadai lauk, nadai utai dempa, nadai jelu, nadai utai tumbuh, nadai utai tanam, nadai semua-mua nya, tang semina bepanggai ba Allah Taala siku aja. Ya. Sema jaku lah. Orang ti dikandalka kitai nya nadai, orang ke endur bepanggai enggau kitai nya nadai, orang ke endur kitai nya betanya nadai, tak ilu-ilu kitai siku aja. Ba nya meh padang pasir tua lalu tua bejalai. Ya. Mungkin ke harapan lutur madah enda ulih ngeraika tua. Nya meh harapan tuha. Iya nya Tuhan siku aja ti ngeraika tua. Mungkin orang bukai enda ulih meri jaminan ngagai kitai untuk memperbaiki taraf idup kitai. Nya meh Allah Taala kitai ti nyaup ngangkatka pengidup kitai. Laban iya ka ke kitai ngasaika pengalaman secara peribadi. Ya, enggau Tuhan. Iya nya meda enggau mata iya. Meda enggau mua kita empu. Ha, meda enggau mua kita empu, meda enggau mata kita empu utai ke deka dikereja Tuhan dalam pengidup kitai. Ya. Nyadi dalam Tuhan Jesus. Pengalaman orang Mesir, eh orang Mesir, orang Israel ba tanah Mesir. Lalu pansut ngagai tanah puang, iya nya gurun. A small desert mungkin enda dibandingka enggau gurun ba menua padang pasir nya tadi. Ba pengidup kitai, tang kitai ulih belajar ari pengalaman tu. Anang nyembah engkeramba, lalu dia nuan deka meda kuasa Tuhan ti besai nyadi ba pengidup kitai. Ya. Jaminan kedua, satu tadi iya nya semua utai ke digaga nya mesti nyembah iya. Lalu kitai anang nyembah utai ke digaga jari Tuhan. Tang kitai nyembah iya ti ngaga. Ya. Iya ketiga tu tadi iya nya kitai meda ba Hagai ya. Ba Hagai bagi satu tu tadi uh, ayat satu ngagai ayat Tu aku baca belubah-lubah. Ya. Hagai bagi satu, ayat satu ngagai ayat 11. Ha. Tu boleh bantai. Dah. Orang ti diasuh nirika rumah sembiang. Hagai, penyanggup lama, udah sepeniah nyuka datai ngagai penyanggup baru. Pandak buah Hagai tu. Tiga muka surat ja. Ulih abis pulai baru. Okey, tu jaku Tuhan ditu. Kena satu ari bulan enam kedua taun Darius udah nyadi rajah besai menua Persia. Tuhan bejaku enggau Nabi Hagai. Pesan nya ditujuka iya ngagai Serubabel anak Selitiel, ti nyadi gubernur menua Judah, enggau Josua anak Jehosadak ti nyadi imam besai. Ayat dua, Ku Tuhan ti Pemadu Bekuasa, Sida tu bejaku ngumbai tu apin maya endur sida nirika rumah sembiang baru. Tu munyi pesan ti dipadah Tuhan ti Pemadu Bekuasa ngagai Nabi Hagai. Empat, Kita ti nembiak aku. Nama kebuah kita diau dalam rumah ti manah, tang rumah sembiang aku ditejuka kita nyadi tembawai? Peda pendiau kita diatu. Amat gandum mayuh ditanam kita, tang mimit ti tumbuh. Pemakai kita amat bisi, tang apin chukup kena ngenyangka kita. Kita bisi ai anggur, tang nya enda chukup ngasuh kita mabuk. Kita bisi gari, tang kita agi chelap. Lalu sida ti makai gaji enda chukup belanja kena ngidupka diri. Peda pendiau kita diatu. Alai beramu ngagai bukit diatu. Diri ke baru rumah sembiang aku. Udah nya baru aku rindu ke kita, lalu kita deka nyembah aku nitih ke jalai ti patut. Kita ngadang diri bulih mayuh utai dempa, tang utai ti ulih kita nyadi mimit. Lalu lebuh utai nya dibai kita pulai ke rumah, aku lalu muai iya. Nama kebuah aku ngaga iya baka nya? Laban rumah sembiang aku tembawai, lalu kita enda ibuhka iya ke iya. Tembu majak ke pengawa diri empu. Au, meh madah dia. Tembu majak ke pengawa diri empu. Ayat 10. Nya kebuah hari nadai ujan lalu utai enggai tumbuh. Aku udah ngasuh kemarau panjai nyadi di benua tu. Di bukit, umai, kebun anggur enggau kebun kana. Ba semua utai ti tumbuh di menua tu nyengkaum mensia enggau jelu sereta enggau semua utai ti deka ditanam kita dia. Okay. Nya jaku Tuhan dia nyelai nah. Nyadi ditu inya bekenang ke pasal ha, bup Nabi Hagai eh bagi satu. Ayat satu ngagai ayat ayat 11 tadi. Tu nya bekenang ke orang Israel tu tadi. Sida iya tu kiruh ke pengawa diri empu. Lalu maya nya maya nya sida iya deka niri ke rumah sembiang. Jadi ba modern konteks diatu rumah sembiang nya ni. Nya tubuh kitai empu ya, pengidup kitai empu ya. Nya meh rumah sembiang kitai. Nyadi sida iya tu tadi kiruh ya. Baka kitai ke diatu meh kiruh ngiga belanja enda chukup ngiga overtime, enda chukup overtime ngiga part time. Udah ga overtime gaga part time agi. Enda chukup ngiga utai nya tadi ya. Siang enda chukup malam bekerja baru ya. Reti ke nya tadi kitai terlalu kiruh ya dalam kiruh amat begiga ke utai nadai salah ya tang kingat ke tu pun iya ditu iya nya tadi sida iya madah ditu ukai maya iya kami tu niri ke rumah sembiang tang nabi bejaku ari nabi Hagai Allah Taala bejaku ari nabi Hagai tu mih maya iya kita niri ke rumah sembiang. Rumah sembiang nya pengidup kitai empu, pengidup rohani kitai, pengidup kitai ti betuai ke Allah Taala. Ya. Tu ukai maya iya ku sida iya. Lalu sida iya selesa diau ba rumah ti manah, bisi gaji ti besai, bisi jawatan ti besai, bisi penatai pemisi ti manah. Ya. Chukup segala-gala nya, enda chukup ngiga agi ngasuh utai nya manas. Seminggu-minggu tu aku ngaga repair ngerusak repair utai ke rusak. Manah. Lalu aku tingat ke lebuh aku macha tu tadi aku tingat ke pengalaman tiga taun ti lepas lebuh ngagai KL dia aku enggau kawan ku siku. Kasian dah kitai tu suba nya datai ari menua ulu diau semina diau ba rumah panjai. Dia kami duai nya tadi ba KL Sentral nya ngiga hotel ti pemadu iya mar. Nyelai ke. Lalu kami duai diau semalam ba hotel teriga 500 lebih semalam aja. Bagi dua ke nya lempung. Jadi deka ngasai ke baka ni diau ba utai temar, deka tinduk baka ni ngasai ke tinduk ba tilam ti pemadu nyamai. Amai nyamai weh. Ya. Tinduk ba nadai masuk breakfast dia tadi. Enda enda mampu dia nya. Ya. Tang ba RM500 lebih, 500 lebih, 550 lebih pia lah satu malam ba hotel ba Le Meridien ba KL Sentral dia. Ya diau dia tinduk lalu nadai makai tinduk aja. Ka ngasai ke utai tu manah. Puji Tuhan sempat ga taja kitai datai ari rumah panjai ngasai ke utai baka nya. Ya tapi utai ke puan aku diatu iya nya taja tinduk ba hotel ti pemadu mar kini. Bisi ga hotel pemadu mar ti kita google tauka ba bisi hotel ti berega ba Langkawi 15,000 satu malam. Ya. Nya tapi ba Kuching nadai nadai tentai datai dia seribu lebih nya ba Sabah bisi. Tang ngenang ke tu tadi taja tinduk ba tilam ti pemadu nyamai mandi ba shower ti pemadu iya aduh. Ya, enggau set out cushion ya, view yang menghadap KL Sentral, oh, KL Sentral ka ya, enggau KLCC. Ya, semalam malam tang lebuh aku ngasai ke. Enda meh cukup nyamai. Enda ga cukup puas. Ya, utai nya tak semina sekejap aja. Ya. Reti ke nya tu tadi lebuh kita lebuh aku merening jaku Tuhan tu tadi ngingatka pengalaman aku nya. Nya nyala baka orang ditu nya tadi nya ngingatka jaku Tuhan. Sida diau ba rumah ti pemadu iya manah. Diau ba hotel five star, six star, seven star hotel. Tang nya enda pen ngasuh ati sida iya puas. Ya, laban bisi utai ti kurang, bisi utai ti puang dalam pengidup iya nya Allah Taala empu. Amen. Nya utai ti puang. Utai ti manah ditawarka dunya tu, utai ti eksklusif ditawarka tu tu. Utai nya mungkin bulih kita meri kepuasan sekejap aja, tapi iya enda akan selama-lama-lamanya. Ya. Nyadi di dalam Tuhan Jesus Kristus. Tu maya iya kitai nirika rumah sembiang Allah Taala. Rumah sembiang iya nya pengidup kitai empu. Ya, kitai mungkin sibuk Ba zaman diatu orang amat bekeria. Ya. Enda chukup siti, siti. Enda chukup diploma, orang ka degree. Enda chukup degree, orang ka master. Enda chukup master, orang ka PhD. Enda chukup ari nya, orang ka ngaga ngiga professional qualification. Ti orang deka engineer, iya ka R. Ti orang nya accountant, iya ka CPA, Certified Public Accountant. Ti ka kagu sabia, nama utai profession. Ti orang nya lecturer, iya ka ngagai pangkat professor. Amai enda? Enti orang nya miskin, iya ka nyadi kaya. Enda kaya, iya ka kaya lebih agi. Bisi kerita bisi siti iya kan ngaga Mercedes, BMW, rumah besai, rumah banglo. Semua utai nya narit orang tu tadi ngagai utai ke disebut ba Nabi Hagai tu tadi. Amai enda ba Nabi Hagai. Tang enda aku ngelaban utai nya menyadi. Tang nama poin ti ka disebut aku ditu aja tadi. Tu mih maya iya kitai niri negi ke rumah sembiang Allah Taala. Amen. Maya iya kitai niri memperingatkan diri empu. Aku empu, aku bejaku ke aku empu. Ya, maya suba oh sibuk amai enggau kin, enggau nya, enggau tu duji magang. Tang nadai siti utai nya meri kepuasan dalam pengidup. Tang semina siti tu lebuh kitai niri negi ke pengidup kitai ba Allah Taala. Dia ngasaika siti damai sejahtera Tuhan. Ngasaika bisi kepuasan. Ngasai nadai orang bukai ulih menawarka utai nya tang semina Allah Taala siku aja. Ya. Nadai orang bukai mega ulih ngerampas nya tang semina nuan siku aja. Ya. Damai sejahtera pengaga ti datai ari Tuhan. Dunya tu ngasuh kitai sibuk. Sibuk bekeria, sibuk mengejar kemewahan, sibuk mengejar kekayaan, sibuk mengejar status, sibuk mengejar hiburan, sibuk mengejar kepuasan secara peribadi. Personal satisfaction, kepuasan kitai secara peribadi. Nyadi kitai meda utai ti dikelingi kitai. Utai ti ngelingi kitai. Ya. Nama dipeda nuan? Ya. Tuhan meda jiwa mensia. Tuhan meda rumah sembiang iya. Tuhan meda perintah Allah Taala iya. Nyadi ba CBC tu pagi tu aku madah ke kitai. Kitai mungkin bisi baka ke diatu tadi sida iya bisi bulih gaji orang ke bekerja. Oh engka meh kita ke bekerja tu nya. Tang gaji nya pulai ke rumah nyau bubu pesuak ga nyelai amai. Ya. Sida iya bumai mayuh utai ulih gandum tauka padi ka orang mayuh bumai. Tang lebuh pulai ke rumah utai nya tak mayuh nyadi ampa nya kurang. Nama pengurang iya dah. Ya. Lalu sida iya ngereja mayuh macam utai awak ke chukup. Sida iya ngena baju tang baju agi ke chelap baka aku tu tadi ngena baju kot. Tang agi ke aku chelap gigil-gigil kini. Ya, enda chukup. Reti nya tadi utai ke ditawar, utai ke digaga Allah Taala tu semina nyadi berkat. Nyadi utai utai nya ukai nyadi ke nombor satu. Sekeda orang mega sibuk enggau kereja. Uih, nadai utai aku tu enda ulih datai sembiang ku dah. Ya. Menyadi dalam Tuhan. Ti utai ke ngemit-ngemit nya enda ulih diselesaika nuan. Apalagi ke utai ke besai agi diberi Tuhan ngagai kitai. Reti nya Tuhan deka nguji kitai. Ti nuan niki pangkat, ti nuan beri ke pekerjaan ti manah, bisi gaji ke diri empu, kingat semua utai nya nyadi ketegal pengasih Allah Taala magang. Amin. Ti Allah Taala enda meri nuan pengerai ti manah baka ni ke nuan ulih bekereja? Ti Allah Taala enda meri nuan pengelandik bejaku baka ni tu nuan ulih bulih gaji ti manah? Ti Allah Taala enda meri nuan utai ke dikena nurun kereja baka ni nuan ka nurun bekereja deh? Semua utai nya nyadika berekat ngagai kitai magang. Nya alai kingatka Tuhan, minta ampun engka tak pedas mimit. Tanya meh jaku Tuhan ngagai kitai, ngagai kita enggau aku nya tadi. Yes. Nyadi menyadi dalam Tuhan Jesus. Utai ti nyadi ba Nabi Hagai. Hagai madah, Nabi Hagai madah ngagai bala iya. Ya. Kitai mungkin siku di antara kitai bisi baka nya. Ya. Dalam situasi ti baka nya. Kitai ngereja utai tang utai nya agi puang. Tang utai nya agi kurang. Munyi ko pasal semeran minggu nya kemari kati ko ya. Kitai ngumbai diri empu kitai meri utai semua nya ngagai Tuhan. Tingat ke kitai kitai bekerja hari satu sampai hari enam. Okey. Dia nya kitai bisi house group hari lima. Hari lima pun dua jam nah. Ha, dalam sehari lah, sehari 24 jam lah. Kita insem konsep 10% tadi. Ha, dia nya kitai enggau Nama agi pre meeting ha pre meeting nya berapa jam ja ka kitai datai dua jam maksimum tiga jam baru empat jam di nya kitai nya tadi sembiang hari minggu ya sembiang hari minggu ari pukul semilan kini dah datai sampai pukul 12 berapa jam berapa persen aja diperuntukkan kitai ngagai pengawa Allah Taala ya mimit amai ya Tuhan deka ke kitai tu nyembah iya Tuhan deka ke utai bukai nya ukai nyadi engkeramba dalam pengidup kitai enggau kaul kitai enggau Allah Taala. Reti ke nya tadi lebuh utai tu nyu ngambi pengerindu Allah Taala ba pengidup kitai, iya nyau nyadi ke engkeramba ba pengidup kitai. Ya. Iya nyau nyadika nya utai ke disembah nya moden keramba nya. Ha, moden berhala. utai ti nekul kitai, utai ke nanggul kitai, utai ti negang kitai nyerahka pengidup kitai sepenuhnya ngagai Tuhan. Ya, utai ti tadi bisi ti nya meh lebuh utai nya dibai ngagai Tuhan. Lebuh tu ngasaika utai, eh nama tu agi kurang. Ya, nama tu enda agi enda chukup. Nyadi dalam Tuhan tu utai ti nyadi ba Nabi Hagai. Ya. Nyadi enggau keadaan baka ke diatu, dia meh kitai meda utai nya nyadi ba pengidup kitai. Nyadi tang lebuh sida iya nya tadi pulai baru ngagai Tuhan, dia kitai meda utai ti manah nyadi ba pengidup sida iya. Nama-nama pekerjaan kitai, nama-nama situasi kitai baka ke saat tu, kingatka gaga dulu rumah sembiang Allah Taala dia baru utai nya tadi deka pulai manah baru. Nyadi iya ke satu dua tiga keempat tu inya diambi ku ari mak. Okey. Mak bagi ke 12. Pastor baru udah ngajar nya beberapa minggu yang lepas dalam kelas ketuai mega tentang ku Jesus tu pesan ti pemadu besai ari semua. Orang Israel ingat ke tu. Ah, mak bagi 12 ayat 29 ngagai ayat 31. Ku Jesus, Tu pesan ti pemadu besai ari semua. Orang Israel ingatka tu, Tuhan ti Allah Taala kitai, Semina Iya aja ti Tuhan. Nuan enda tau enda rinduka Tuhan ti Allah Taala nuan, enggau pengabis ati nuan, enggau pengabis semengat nuan, enggau pengabis runding nuan, sereta enggau pengabis pengering nuan. Pesan ti nangkanka nya munyi tu, Nuan enda tau enda rinduka pengangan diri asai ti rinduka diri empu. Nadai pesan bukai ti besai agi ari pesan dua bengkah tu. Ya. Nyadi nadai pesan besai agi ti ari dua bengkah tu. Sepuluh iti pesan tadi disengkaum ke iya nyadi dua iti pesan tu tadi. Ya ba sepuluh iti pesan ba bup pemansut bagi 20 nya tadi ya disimpul ke Tuhan nyadi dua iti pesan tu. Rindu, pengerindu. Nya alai laban pengerindu Allah Taala tu ke kitai. Dia iya ngasuh kitai iya tadi anang nyembah petara bukai. Anang nyembah engkeramba. Anang nyembah utai ke digaga iya. Anang nyembah berekat ti diberi iya ngagai kitai. Anang churi masa ti diberi iya ngagai kitai nya ngena ngereja utai bukai. Tang beri masa nya ngagai Tuhan. Ya. Ti kitai meda ba penyanggup baru manggu lama nya tadi ba penciptaan manusia nya tadi. Hari ke enam iya badu ngaga semua utai. Lalu hari ke tujuh iya besampi. Lalu merekat ke semua utai ke digaga iya sepengelama enam hari nya. Enam hari. Nya alai kitai bisi ditu pagi tu ketegal kitai nemu pemendar tu. Enam hari kitai bekereja lalu hari ketujuh kitai datai kitu lalu Tuhan merekatka semua pengawa ti dikereja tua dalam pengelama enam hari. Amen. Ya, laban nya meh hukum Tuhan. Nuan bisi ditu laban nuan nemu pemendar tu laban hari ketujuh kitai nyembah Iya ti ngaga kitai. Hari ti ketujuh, kitai datai ngagai Iya ngasuh Iya merekat semua utai ke dikereja kitai pengelama Iya enam hari nya bekereja. Nya alai chukup hari enam enam hari bekereja untuk kitai. Ya, ke diri empu. Bekereja ke diri empu. Ya. Tang ti enda ulih seliah. Kati ku enggau, ni jaku ni kati ku enggau. Ya, menyadi dalam Tuhan Jesus. Ngingatka pemanas Tuhan ngasuh kitai rinduka Iya. Nadai pengerindu bukai ulih ngerampas pengerindu Allah Taala ari kitai kecuali kitai empu enggai. Ya. Nya alai sibuk-sibuk kitai baka orang ke ba orang Israel ti dipadahka Nabi Hagai tauka orang ba penyanggup baru tu ba bup Mak tu. Ya enggau siku orang kaya. Rindu ke Allah Taala enggau pengabis ati nuan, enggau pengabis semengat nuan, enggau pengabis runding nuan, enggau pengabis pengering nuan. Nya baru nuan ulih rindu ke orang bukai laban pengerindu nya bisi datai ba kitai. Nya alai dalam aku merunding kitai tu baka Bandaraya Kuching status bandaraya ya menua ti maju menua ti mansang enda chukup siang hari malam bisi utai narit kitai. Dini dini kita meda bejalai nuan lampu endang semampai kijap kijap. Orang endang semampai mayuh berpesta ngirup tauka makai. Lalu utai nya narit kitai narit pengerindu kitai datai ngagai Tuhan. Amin. Amai enda. Oh naka meh enti aku enggau baka sida nya. Ya. Godaan tawaran utai ti manah datai ari dunya ngasuh nuan ngaga pilihan datai ke gereja tauka datai enggau utai ti ke baka nya. Oh tua lelak bekereja siang hari. Oh patut nya meda munyi ku jaku orang ditu. Sehari bah enda lelah lelak mai bekereja. Sehari hari. Ha aku ti ingat ke bekereja suba. Ukai semina sehari hari, sehari semalam 24 jam mata enchelak aja nyaga kapal. Oh dia nya abih oh happy hours anu ku iya dia bos madah. Come let us celebrate happy hours kapal udah abih magang deliver barang. Aram kitai happy hours. Nadai jaku nya. Amin. Ya, pulai dulu aku lelak ke tinduk aku happy hours meh kita. Ya, sida iya happy hours. Reti ke nya pengelelak kitai tu sida iya reward sereta nya enggau ber happy hours. Aram ati. Ya. Nyadi siang orang lelak bekerja, malam ukur sida iya ka entertain. Tang ti kitai baka nya menyadi. Nya meh utai ti nyadi ba menua-menua ti besai. Ya. Mayuh utai narit. Siang mayuh tarikan, malam apa lagi lah. Ya, mayuh tarikan utai ke bukai. Jadi nya meh utai nyadi keselisaan peribadi. Ha, tubuh kitai tu ka dilayan. Ya. Kepuasan peribadi. Nya meh utai ti nyadi. Tang la ke utai ti nyadi ba dunya tu enda ulih narit pengerindu Allah Taala ke kitai. Ha, la ke utai nya enda ulih narit pengerindu tua ke ngagai Allah Taala. Ya. Aku besampi mudah-mudi kitai aku tekejut ya. Ya bisi ga bala ti nya tadi. Ya, ai aku meda anak nuan tadi ku. Ba pub. Bisi orang meda aku meda anak nuan ba pub tadi ku. Aku bisi kin bala bisi bala deh. Bala nusi, eh aku meda anak sanu nya bisi ba pub tadi ku. Tekejut. Wah. Nak mengherankan laban dunya nya tarikan besai amai. Lalu kami semua bisi ba KL din, kami bejalai malam. Peda eh nama nya kerita sanu deh. Bisi ke dia, nama nya kerita sanu deh. Eh tu dah kita lalu semis pastor lagi ku orang. Ya. Tarikan ti kitai enda nyaga ngibun anak kitai enggau chukup manah. Utai ke dunya nya balat menarit sida iya. Kawan-kawan sida iya. Narit pengerindu sida iya ke Tuhan. Ya. Nadai salah ba sanu, ngabas aja, tama ku sida. Ya, just happy hours ku iya mai nya. Nadai salah ku nya jaku iya, nadai salah ba. Meda aja nama utai nyadi ba dunya, anang enda nemu. Macam-macam utai deka ngasuh kitai nya tadi alah nya. Nya meh utai ti nyadi. That's the real world. Ya. Nya meh utai ti nyadi menyadi. Kadang danjung orang ngagai WhatsApp, nama nya sanu nya pepayuk ko sanu kaban tu. Ai kati meh anak iya, kasi meh bini iya. Ya. Tang utai tu enda nyadi ba CBC ukai kitai, orang bukai. Amin. Ukai nadai ukai kitai ditu. Orang bukai ko aku Ya, menyadi dalam Tuhan Jesus. Ya. Satu, iya nya ba pemansut tadi, semua utai ke digaga tu tadi nyadika berekat ngagai kitai, ukai utai disembah kitai. Kedua, iya nya tadi Tuhan ngaika kitai tu tadi nyembah engkeramba. Ya, nyembah bahala. Reti nya tadi nyembah utai ke digaga mensia. Ya, iya ka ke kitai tu tadi amat rindu ke iya. Tiga, tu meh maya iya kitai tu tadi nirika rumah sembiang Allah Taala. Pengidup tua secara peribadi. Aku ngasaika personal development. Ti nuan deka mansang, ya. Ti nuan deka maju, ti nuan deka lebih gi ari orang bukai. Nyulut gi ari bukan orang bukai. Kitai mesti bisi apply utai ti bisi ba Bup Kudus tu. Amen. Apply utai nya. Aku pechaya pemujur iya deka dipeda orang bukai. Ti ngelama tu nuan belajar mia sekula belajar Ha, dalam sehari nuan belajar satu jam. Tang ti nuan nambah ke dua jam, ti ngelama tu dalam satu jam nya nuan bulih C. Tang lebuh nuan ngambi masa dua jam belajar, aku pechaya bulih nuan nya tadi B nya. Ti ditambah ke nuan baru satu jam, tiga jam nuan belajar sehari nya tadi. Bulih nuan A. Nyamai nya. Lalu nuan deka meda pemujur nuan. Lebuh aku nyu datai diatu baru aku nemu ai rugi maya agi biak suba enda nemu utai tu. Ka belajar ka belajar pia-pia aja. Tang lebuh ke belajar ke prinsip double tu tadi. Lebuh tu ngereja semua utai nya dia nuan deka meda pemujur iya. Amen. Dia nuan deka meda pemansang ba anak kitai ke besekula. Ya. Ba kitai ke bekerja. Nya alai Jesus madah, San utai bai utai aku tu satu kilometer, au aku mai nya dua kilometer. Ya, reti nya lebuh tuan ngereja utai nya menyadi. Aku pechaya utai ti disebut Tuhan nya tadi, aku deka merekat ke nuan. Ya. Nyadi lebuh kesetiaan selalu mai berekat. Ati ti ngasi selalu mai berekat. Ati ti nangi selalu mai berekat. Tang ba orang Israel lebuh sida iya enda ngasi, sida iya alah beperang. Sida iya ditinggang penyakit, sida iya dikemelika orang, anak sida iya nyadi tawanan, lalu sida iya nyadi ulun, lalu mayuh utai datai ngagai sida iya. Nya orang ti enda ngasi. Tang lebuh ngasi, lalu lebuh sida iya enda ngasi ku jaku Tuhan madah ba pemansut nya tadi, empat serak Tuhan deka nganu sida iya. Ya. Tang lebuh sida iya ngasi, belama-lama iya Tuhan merekatka pengidup sida iya. Amen. Belama-lama iya, nadai serak nya tadi, nadai betatak nya tadi. Uh, unlimited grace, unlimited love. Uh, pengerindu ti nadai sagang. Pengerindu ti nadai sekat. Mayuh mai lagu dah tulis pengerindu nadai sagang. Pengerindu ti nadai sekat, ya. Nya meh pengerindu Allah Taala. Ti kitai meda utai tu, aku pechaya CBC angkat anak-anak kitai ditu munyi ku udah disampi Pastor Bernard suba taja diatu perintah nyetup orang belajar ngagai overseas tang pekerja ajih Tuhan ulih nyadi ba anak kitai amin. Tiba-tiba perintah bisi polisi baru Shell nganjung nuan, Petronas nganjung nuan, taja JPA nadai agi nganjung orang ngagai menua tasik baka ke diatu polisi dibekukan kita nadai duit tang Tuhan ulih ngena chara bukai nganjung anak kitai. Belajar ba utai ti manas nya meh ungkup kitai ti ngasika Tuhan. Laban Tuhan madah, Aku nadai sekat rinduka nuan. Aku nadai sekat merekatka nuan. Nya bepanggai ba nama utai ke ulih dipegai kitai. Munyi ku kitai ngelama tu, nya gantang dikena nuan ngauk tauka nyukat beras. Nya meh utai ke diberi Tuhan ngagai kitai. Melumpa, melua lalu dipenuh enggau Tuhan. Amen. Ya. Jadi ingat ba dunya tu mayuh tawaran ti pemadu manah ti ngasuh tua tadi nyembah utai bukai, ti ngasuh tua tadi besemekih enggau orang bukai nadai salah tang anang ketegal nya tua ninggalka siti utai tu. Diatu meh maya iya tua nirika pengidup tua, tua nirika pengidup rohani tua, tua nanam diri empu. Ha? Tua nya tadi Kati ku orang tadi. Tua nya tadi amat-amat beakar enggau beurat ba Tuhan. Aku selalu tingatka lebuh maya lemai hari suba selalu enti nya orang nya tuai berapi nyadi kitai ke mit kami biak nya selalu duduk enggau indai duduk enggau apai lemai hari eh manuk asi ka mansuh ikan ka mansuh utai ka duduk dia saja apai ku tadi selalu enda becerita. Macham cherita iya deh. Lalu siti te cherita iya deh nemu anak ko iya. Lebuh kami tenya nya suba ko iya belaya ke menua. Aki deh ko iya. Aki nya reti nya cherita orang kelia. Tumpu batu kerangan, tumpuk ko iya. Nya alai menua tu mesti detan ke kitai laban kitai bendar meh ngetan ke menua kitai tu tadi. Enggau apa chara sekalipun ke. Laban aki deh suba ko iya. Lebuh bechara ke tanah tu tadi ditumpu batu kerangkan ke tumpuk pama mai cherita orang kelia nya. Ya reti ke aku nya tadi menyadi ti kerindu ke Tuhan. Ya lebuh kitai nemu sapa kitai di dalam Tuhan dia kitai deka meda pemujur datai ngagai pengidup kitai. Ha lebuh kitai enda nganti pengerindu Allah Taala tu tadi enggau semua utai ke bisi ba dunya tu utai ke digaga iya Dia kitai meda utai ke besai datai ngagai pengidup kitai, utai ke belipat, utai ke enda kala dipeda kitai, utai ke enda kala diasaika kitai. Enda heran orang CBC ngaga nama nyadi gereja Iban ti besai. Amen. Nyadi asai aku nadai mustahil ti siku orang ditu kitai nya tadi. Satu taun nuan berusaha besampi bepuasa tulis dia sebut nama iya satu taun siku dibai nuan. Taun 2017 belipat kali nadai dua iti sebis kitai. Amin. Amai enda? Siku aja. Ya, Tuhan aku besampi sapa meh dibai aku taun sepanjai sepanjai taun mustahil. Ah, jadi lebuh kita ngereja utai nya kadang-kadang siku orang nya tadi boleh mai menyadi ka. Mai apai iya nyudah dua aja tadi, nyu lebih agi aja tadi. Nah. Ya, nyadi kitai ulih meda utai nya nyadi laban Allah Taala ti bisi ba kitai nya Allah Taala ti ngaga dunya enggau serega lalu semua utai ti digaga iya manas lalu utai ke digaga iya manas tu kena merekatka tubuh Kristus. Amen. Aram kitai bediri. Ya, aram kitai bediri.